moja ne dwumadi edi ne se on se obi occult kingdom nia omko meeting a moja nse moja no no very powerful okay ti ye Kristo for etim ko kum nipa enu nipa moja ti Yesu moja ne ye be use as communion okay ni ye be no ne so ayedini ayena o nyame mu nsusu se obi fra okra onya okay di moja nde dwumadi obi nse Yesu se bonya da so wiase e na egena soma ne bako abasasi susu ombewu no fa pepa bone nyina ti bone ne apepa ekọ nti ene obi ntimi kan tire me se onim Yesu okay dem jo what say so onim Yesu a ka on da so ntiase too much GH. Abusia for muni aba muson for ekes kapane nenso menemu edi ehye na mti adwa say dia mamuni se ensemu a emupi emu edo ene de bebeto eye apno so epensem emu na sunsumu enitasem ene bra so se ene so ye de besom eye too much ahwefo ene etiefo se mamuni se ba no sunsumu ne omadia na nyoma ekoso a chese ehinta nya wo bible mu a wo kan no watra na so fo bi kan no watra ede ema wa wonte ehonse ne no ena enede ye ba be biebie ani ede achoma no na enede ye ba be pensem ama won so so watimi de wadwenkyere aba abatu eja na ebusuafo mi twam ho na me ba ye de komodidie no ahyehye so yo too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e wo too much GH no subscribe wo na ehintasem esema ebuafa on my Ghana so ena ye de bremu one God nie the only one God in GH eho ena de bia mehwe abrechefo ene Ghana for mo amowi asafa na ina me recommend emamo too much GH for me sanso emamo akwaba sunkun ebiem na ene de penyikase amene no asi enkonya ye ba be pensem ensemu eye prophet nyamedi for prophet abandoned dia oda eye alive prayer ministry wo kuma se tafo na se de nim no eye sunsumu ehintase minti kan ho na se de enkomodidie no ebekọ no wo adwunchebu nsembu se bia wo de etu edwa ye so ye bekenkan ede ama nyamedi for me mo akwaba bibia bokọ de sure ya je grade na chese ensem bi wo ho no we say yem bi suma eye ya kan e bia ye ntiase ana say bibi wo ho no we say yim hu na yintimi ehunu se de nim no ye fa ne ye twa kunkun ma ye nim say Nyankopon so wate bibia ho e de ama ye a chese enka ne na aduane bi wo ho no nkrofo bi ni ene nyoma bi wo ho no ni kwansan ke ye na so wo ba ye no wo so aba ba ti bibia ho e de ama ye nokra ben ena ewom na den so na eta ye chiri. Well, as I mentioned, what you for my for within the prophet about the Mukumasi precise. For question I was saying, one say a friend they say God realization. Okay. As our God realization, you be out here at first as issue, I dare so share. He said, boom, God realization. Okay. God realization, God realization as a chair saying, so, because one a genuine, your remember one man, but contradicting a bass answer, they will say it in a bring background. Bible casting was it and soon a run could cause a young on the Emra answer your boy Lucifer, a general Lucifer, or turn bass as you or not powerful, one tell of the angels nearby. Okay. When you say answer a general Adam, not above for Lucifer, not powerful or more. And I got of Eden, a judge free soul, a bassas issue. Okay. And no one Adam, ni Eve. Ewo. But then to others. Then I'm say a Jania home, Tiason home, Clumtin. When say answer Yami Bonipam, on home and Quahome, a wood till, then Babel or Catchas. Okay. Home no home, a secret code, a then per beer sauce. I just need maybe I will code that was yes. Nipa beer will code than sauce. Oh, okay. Answer na go code answer with my detective who are genuine. But to the draw that okay. Or how many the same home, but so many different souls. It is so a tomb, a different from you so a team. It is also a tomb and a code. Also, now a better one who says soon na to a year woman when code ye say oh yeah I can't na can't hear the amano. On say Eric as himself when you different.
ambedi amoni me walindi masembeti Okay. de ntia ereka sa asem se o de bibia hye ne ko ati fonsa Okay. and ade se hu se yo ade bi o papa e o bone se o classify as a prophet nyina mfinyame a is a lie. Okay. Na difu dwuma so yo mu according to levels. Okay. Ejichemu obia ne de oye go fo bo no ma o me deep to spiritualism. Okay. And a bad gift mu so a o ma dure kire no matter how like I say the young city o ma dure kire spiritually the sa and no your friend God realization sa code no enna e wo on ma e create mu on pefufu. Okay. Obedience purpose. Okay. Obedience penwo obedience pegabins obia ne de okra no pe ne okala go on so a okra ti mu e ba say empire. Okay. Empire. Okay. Empire blue sa nyuma be ye koda e da uso so na chese meti wasi ya doctor for bitimi ka se we in blood group ye say we in blood group ye say nti we ndi aduane we no enye wo mo na de wo ma dwen ka ye ade anyame ahyehye ewo e ya ade anyame ahyehye won say ade bi e be si physical bi na ya appear spiritually. Okay. So for na spiritually so be ka kire say bibi di kan si physical answer ba omonam be say lie. Okay. Say nyame fa sam ma sebe so bi ebewu nyame ade mo china obi akwanhia edi kan happen spiritually and sin ade be pie appear physical. Okay. It is a boy allergic to ebia kodu ebia anka ebia donisi the moment of the dan be kan nipa both na ade yare na epin pedram Ntinya yare bia na ye ntoma se there be wa na wa frɛ enyu bo no wow say self acquire if I be self acquire sa self acquire no wa na matter chima na odi ba de ma o okay enye be bi na e benfo okay sunsunboni e capture to me bi by yourself acquire sa self acquire and e twe san nyoma ni nyina de be woni padua it is so well who say nyame abomi abasasi so say na meti wo edani mu a e big mistake. And now most of the teachers, the pastors, any that knowledge, that concept, and church a did for a case of form. Nti se waye Kristo ni no ubede wa hunu se ane ugina bia na se waye wonyame mu enie ekwan be so na be so obi Bible can say Matthew chapter 7 verse 7. See you sir. I'll be my human baby and you be. Nti ubu se ura ni wo mu a ubom na re mbi wa o se bisa. One ba ko bisa e di for. na se wan ka se bisa di fu Mama kire wade. Nyame asem na e da ho no. Ye wade ko no ma make say e ka asem ba ko pe but mu cheche mu no e bebre. okay On the Bible no oni sunsuma on tin kan Bible ntiase. okay And do omo de honam kan Bible no mo kan so mo ntiase. okay Dem just what you say. okay Aha, ntina o kan Numbers 4:20 to say the mum member mbese gu mi masu na me ran me. Dise wo si gbora di sum say opesika opewe ya. On timi farmer because I want na ekura de so. Any D for dem just what you say. prophet Any D for. And no ka say money ni D for ni. Ambedi, amunyi me ran di masimbeti. beti The nipa bi o peso di o asase su bia no onko di for wa ntimi sa nsan kasa yidie nti wo mo medi ya wo mo ehu eye di for man encounter with prophets wo medi ye no pa che so medi ye ni mfiri nyame an maringa se mi jo me kasa na ka say your idea your white your black Bible is sunni han any chaka ti yon ko fuko bi on ma yedi na wadi no the source ni free Father James was what you say there are so many ekonsu a o wias so question so bisa on say nipa no di ye no the source is free okay Father James was what you say you go on ma kala be kan no e be mane ahoti aton so saa otimu nyame no nyam enye sunsun boni bi na e ha no but kala na aka no ho no on pe en nyame boni pa so or the numbers they boni ba okay 1 to 10 okay what ben na free the buy but for ben show say word so ni nyina because most of the pastors no they are like mon church and one so we bia wo kwasi ada wo ahyen so dey say nti menye se na nu nya mo twen se ni pa ni hu wo di for na sa ma ka kire me e be den say me bought him na say e be den say me bought him na say you no bu a only okay e be den because on say your value and your fancy say so far oko Bible school and e so Bible school dem okay but who do you see Bible school them that time say yen kanya nya adwena de me meka no wodi nkam
Okay, perfect. Now me pese me hu say yeah bibi e besi e wo nipa brabon wasase so bia na e free bad spirits hu fi ana say den. Anya bibia. Anya bibia e be free. Ba tu nipa brabo so e na kire say sunsun bo na bi na dia. So me kan dia ka say friend be self akwa. Yeah. So self akwa ho. So wa hu say God realization we are e na say sunsun bo na nyina bebro. E say hu say e da say e be krada. Kala be na okra de pe. Aye say me man. And then I be krada. Dwumadie be na say me okra. Okay. In some ben na say be kan na e be krada. Egu mi sunsun so am di pia bonte. Oh yes. Say nyame bo nipa no. O ma nipa tumi. Sa tumi fe no world power. Okay. Sa world power nipa bia wasase su bia wo bi. Obe de no sa world power ni kura o. Eno ni asem. Eno nti wa hu a o de wachi wa ba o ka o bofo na ye tumi no. Okay. Ena hu se ye ka tumi a e bofo. Okay. The brothers because we kwanya me tumi a e angel. E ka doma chede a e bofo. It bofo na odi wachi na Awurade ball the man na ye world power. Ye be no pe. Ye be no pe. Ye be na say o different. No be shira o ade be o kra. You don't know. Na ebede wa hu say bia bofo we ya o di me so no ye nyame bofo na wo ye bonsam bofo. Say ye be ne dem. E detect obi a o Awurade mu. Okay. No betimi ho. Ya also for be bro ma amu use familiar spirit. But they don't know say familiar spirit they don't hear you. Oh, okay. Yes. Because sunsun boni bi na pretend children say oye han bofo but onya han bofo. Answer na even kwampo Adam emra oya asoodin a Bible say Awurade to no no. Oyi ni free ono no obesi sanima bi o de curse to Adam so de curse to Eve so no. E kwa ba che Lucifer sa koso no hwe. Yes. Lucifer sa koso Adam hwe but that second time no Adam said that both we are begina or kasa de kire mi. Enya me bofo. Ntempa na bofo stand free suro. E bae no ne Lucifer sa be di akrapre. O twi Lucifer free no. And check kwansima na eje na nso so stand free suro. Emba Adam was have ene de ampa. Oh me ampa. Them was what I said. Most of the pastors are use familiar spirit as a spirit. On meaning says soon from the year man. E nyenya me tumi. E detect obi a o I will do a chill aduma chidi mu. E o mu se nipa aduma oyi. Otuma hu se nipa yi. Spirit of the aduma emfi nyame ana efi nyame. Nti obi a wo asase so ne be hu se ani or like e be hu ni so wo sa sunsun obi a wo asase so bia wo sunsun ana se nipa bia wo bofo. Mame state ade clear wa. Na hwefo na tifo on hwem ntiasi. Most of the pastors Friday say white angel. Okay. White angel. And my bear teaching so ha. Bofo bia no ho ye friend white angel. I say nyame bofo de ni so ye white and abonsam de ye black. Amacho. Abofo ye mu difference. Okay. Your abofo kwa mo so on ma. The soldiers. Your abofo on so vengeance angels. Okay. Omo dressing in white gown. Okay. Your abofo mo on so battalions. Omo di akonkwa. If e be irons of God. Say irons of God omo makwa konso. Omo dress say water combat. So uni nyame aduma te na uni bofo de abofo nyame bofo sitia. So apia na uni because say esusu bone. But a real angel of God. Sa omo fi ejan asimo. E from divine. Okay. Them brothers. Okay. Yeah, from fallen angels now. Omo Satan say for Lucifer, say for so omo fallen angels. Okay. But them brothers. It's obi betina social media betina TV no ka tell say white in nyame abofo. It's a lie. This time around, I have say, or more moon can you to me on social media, a good animals. Na prophet abed o to obi to you obi so ba betan social media ka say the world council so enya no plan as it dey enso so ye be na beda wo nsam ne nipa ne nsam ba bia me kase de bia me kase say me say answer beba mo na betwe phone so frame ya bo me ho pai I'm telling about onye nipa wadi kan wa kasa asem we bo mo me ma kase me jiro me nim say me nsu tumi die bia ka che sunsun bo ne bia o me pass o bon pai le say ready ka tira o say Awurade say me nyamia. Stop calling me. Okay. Na wa ma ye hu se nipa bia e wo tumi no sa tumi ne eya e nyankopon na de ma obi a na se bonsan so tumi di tumi ni ma obi. Like bonsan ma tumi e na janso ma tumi. Okay. But ade e fe no wo power e nyame na de ma nipa da sa. Okay. Nipa bia a wo hwe me bia hu se nipa bia obofo. Okay.
I don't do ball no, do go for car, na car no se bi kasa chere nse kai en fro. De na kasa chere. And now only the third eye go say both for the kasa chere nti. What bibi? Bibi ben. Okay. But the next hour and the next minute I want for car no, go no bo akonya kwanhia. Okay. Dem just watch us. It wa hu say nyame bo nipa no, nyame boy em, on obi abofo. Bofo ben o de maame, am go pe the chair kwan. Na kwan etisen, enti wade etisen, adwane ben na me kra etimu no, epe. Adwane ben na me kra etimu empe. Yedi on etumi on. Okay. Yedi. Nipa bie ni wo chas fasa si so a wadi ya on kra yedi etumi. Because bofo no de yedi bebre on etumi. Etumi, okay. But I just what I say. This a won year, unya yedi etumi. Ah, e bofo ni fane nante. Ti was unnim wo ho out e wadi mu. Ube is dem. Nye be na John 3:16. Oh yeah. Prophet, oh, some kaye mo se obi timi kokofro kanu akase bibi kasa chemi nti wo mo kokofa kasa bibi nkasa nche wo mo kokofro sa kasa na kokonya nkwanhia no aya na wo mo no mo ni tumi bi ebo wo mo achi do mana na me nchiro yo ni pa bi a omo asase so a sebi mpemfo mo hwe fidi mfancha mo ye mo ni pa mo yeah how on se obi a oni hwe sofo okay oni tumidie bia odin ho akoja bia na mo sa akwa because sunsu bia pa bia otimi do ba for the man kra pardon the me cannot as the man say asem kan ye konfo na ebia me pemoja ni pemoja dey me sacrifice mo shine na ebia me hu say on so me fe me do ya de na e be fa ma me ba me share spiritually so no sunsu bia ni ho a e bo ho ban o na mo say okra abo bi se be for me fa ncha betima afa e de wa di bibia by anadubi no gusi de e fra okra no ofre na ma na sunsu na pio no next time no feel okay ntina nipa wote hon ma all the time na wasa wunya hunhun bia wo do hu be kwa koja yes mo se ba ko pe nyame tumi kwan ben so na do hu be kwa koja sa nyame tumi se e fra dem say spiritual father okay nipa obobra oni sunsu meja no e chase okay because one e hwe dia ma one e hwe dia ma untimi me tie mo spiritual father give the crime no me obintimi ntuma duro and obintimi kan tell me about the ba me 3 mi say ate sansu na obi a ni ti shem na ase a me ko ageni ma e bompa ma na be dey say obi si konfo bi mala me beye bi ekunata unless say oye disobedient cha to me they be me yin sunsu be free so why would me use oh yes how say to me no e me na ready ama me dem jo to aja say ndi say me ba no wa na o be say me hu ma me to me ready da do me le boa wa me tumi na ye abofo no e na me no me di nkuta ho afa ho no prophet to we say o ye bibi na nya mu bufu na koyi ni hu free so anka wo be enu nti na always dem ye say the eja ne pe no me ye de ma no so ono ye nipa ente e de bia wo be fun se nya me de wo fun no de be che na de yonko bia wo she wa se fun wa de so we you hu enu na ye Christopher no e di enya oni de ntia okay your mentality bi say nya me fa ne boa on to nchen na me e bantampa na me ye say but people brace Lucifer but God is very dangerous and very powerful than Lucifer okay I'm telling you the fact it nyame o disobey nyame na o di the unpack ejana obi a gwana nyame say so ye boni tia so fo ma na be ka be ma so be ntenja fo but o fu nyame ma na ka be ma yes ti me adia mi suro nse je erade mpɛ no e be kan padua and be call kra na ni ejana nya asema ntimi nya oje wo brabo okay prophet ye nkomo didi no e ba na wi ya ne say final question now do final words atu edwa na wo ma ye hu say ye angels and spirits no krampo no omo wo world a wo mo efri mu world ben say dey nim say we are say we are soro na ye yipe world fufuro bi wo ho no ma e spirits ni bi nsusu efri mu omo e ba asase su be hye nipa mana okay the answer me question yanko bible na obi a wotie na obi a hwem hu se asera nyam di for okay yem futuro bi na mere okay dey go Judges chapter 13 verse 2 to 14 aseda akene for ti dumiensa yimienu ekusi du enan no okay o say na obarima bi wo ho a ofri sora a ofri danfo abusua bi mu a ne dinde manoa okay na ne yere ye obonini na onwo we kasafa Samson ansana
You be Samson. You be Samson. Na mami twa no short. Na o mami ntimi ho. Okay. It one day or one abofo yi no. E dey kire o mami. No ka kire say e bonyini. On but o ba be wo. Na nipa o ba be wo no. O de no ho principles. E buy. Was eni ade afi be bonsam. Eni ade e ho ntem. Afresh ni timi yi wan enka. Or the principles e first Samson ho. E dey buy. Okay. What you dem so that say. And yet the Persian principles or the buy, but so na your credit Samson no home principles. No the buy. Both from the buy say no your buffo or yes Samson buffo. Them just what just Samson buffo our obession so assassin so. Do the chiwaja bread na wo fon say omonhwe omo send your boni bi na to enchem bi entimentum because that time na kromo no mo in danger Samson never be fan so abeyi sa o man na e fi se ngwase di ti so bi bisa o se o cry ti wu e chiwa de be na wu de be na o pe de be na o pe pato de do aja se nti sa nyuma we hu sa nyuma we nyina na o se o bisa asem bi moja na o Yesu moja o mo se ya ti bibia o ba moja na o specific ade ye. Okay. Yes. Moja nzaye na dwuma wi. Na dwuma na de ani. O se ye boni nti no obu beji ye kwa. Di obu beji ye kwa enye ye boni nti a. Se wo be wudi da do. No correct. Isi woni Yesu. Minim Yesu. Nti no moja da so ye de dwuma bi. Boni ye nti no se da so ye dwuma. Da bi. Ami tire wa de. Moja na odi be wu ye abeji ye kwa. Odu sam heaven na okro a spiritual banks of heaven. Sa heaven on sa city woni na is filled with Jesus blood. Yesu Christ the moja and was our banks. Sa moja na no na Yesu ba asasi so. Obe cite example the chair ya or the communion and the bread is set as communion wine on the sure for trans it didn't know yet. But to them to others the Yesu moja na e nim no in physical realms no e fancy communion wine. Ye no say obi occultist obi illuminati ni a omuno moja o so nim sa sam moja na no be very powerful so ye dey any communion wine nti say o pese nyame fa bone nche wa communion wine na so no be sira Boniface moja no nyese Boniface o sim di moja yes nyese Boniface okay moja na jumadi edini say o say obi occultic kingdom ni a omko meeting a omoja nse moja na no mo be very powerful okay ti ye Kristo for etim ko kunipa enu nipa moja ti Yesu moja ni ye be use as communion okay ni ye be no nye so ayedini ayena o nyame mu nsusu se obi fra okra onya okay di moja ndie djuma di obe yense Yesu se bonya da so wi ase e na ejana soma ne bako abasasi susu ombewu no fa pepa bone nyina ti bone ni apepa eko nti ene obi ntimi kan tire me se onimi Yesu okay dem to what ase se onimi Yesu a ka on da so nti ase ona umma on kwan na susu bone abetre o mu na so ni Yesu ba Yesu ni moja ne de e was specific idea eh nti obi tim bomb pa e se Yesu moja kawani moja en fa kan pani run prayers ye no emye din ye na enu communion one na every month be ko church a ebi no na communion one so ye no monthly say every month be so no communion one there be na ye no ne say every week be on communion one compulsory nyame hyehyɛ ya na say enye nyame hyehyɛ ma ntira ade pacho mama o nyame tun se fe nyame djuma na se obi te abusuani onu se abusuani mesuwa bi osore di tia me ona ma me nyoma nyina a block ya nso kura nyame tumi a o chese nyame be kan tira se kunipa nto twena nsa Orifo dem do that o chese nyame se be kunipa nto twena se wa wo se ni ma kuna nto twena ntimi o se me sounds as always a moja no ye known for power em ye de sunsun from no one from nti every week bia nsi me make sure say me communion one e come on jare bo okwan pa wo go sa afini pan so no one take communion one because ya won mo communion one ay moja no omompe this one man pa kwa communion one sa ya nti me fini pan so Orifo ye mre no e ko bebre na ye de enkomodidi ni AC bo wonsem ni nyina tofa na fa ye wo telephone number 2 edwa emai okay baby I hear bia say Ghana share so allow obuchi mem the big market on say adie bia your papa ne your boni your sun ne your hand
but so be because nipa na odi na chi social media and radio so no ofri sumasi and ofri haimasi and only idea say o hwe na usua na hu say anamo ami tu efri nyame and as efri nyame within the prophet abandoning mokumasi to precise tafo ona me wo baby bia hwem bia na mago screen ase fa ba ko na frɛ me na hwehwe komo a how ben da so kwanana atete die ben yare bi na tena so enkantansem opeyedi ana god bi wo obusuo no esi sunsun metisi udi ado frɛ me ne hwehwe komo ne hwɛ de awurade beti na fam so ayama makraw. Yo, I was here for a year Alive Prayer Ministry, so for Penya Wada, I know a year prophet abandoned and I'm what is what didn't some abetu a jar and Mujidi is what's when yes, you move a bray every moon. Why don't you so your kissing our baby? Necessarily, Mamma Wakuma into Mamma Rengo. Wait to me the Wajan show comment and I say, Musa after a year too much in your comment section, your back and kind a day among if you also subscribe to your channel, no, so one subscribe here. Let me I don't mind saying upload video be away to me and your notification which means so follow your IG page at @tumagh_meeting at the AQS Kappa. That's the name, the Basanesha Macron.